Apa? Masuk ke situ. Undeniable teman-teman. Teman-teman, hari ini Eden lagi sakit. Jadi dia batuk pilek terus sesak nafas gitu. Kita mau periksain ke dokter dulu ya. Ikutin kita guys. Ini kita mau berangkat ke dokter, teman-teman. Udah 2 hari ini Eden sakit guys, badannya lemas karena kemarin juga udah sempat muntah 2 kali, terus hari ini 1 kali. Semalaman juga nggak bisa tidur dia. Semoga nanti waktu habis dapat obat cepat sembuh. Eden nanti mau disuntik nggak di rumah sakit? Enggak. Semoga cuma diperiksa aja ya. Doakan teman-teman. Kita udah sampai rumah sakit nih ya teman-teman. Kan cuma timbang aja. Timbang badan dulu. Sendalnya dicopot. Oke. Sudah minum obat panasnya, Bu? Ada ukur suhu badannya. Lagi dok. Ayu dan Renan ya? Iya. Pasti sampai bunyi, terus pilek nggak bisa ngeluarin, batuk nggak bisa ngeluarin, terus ini tadi muntah dia dok, udah 2 kali. Ada panas kemarin? Kemarin nggak ada panas sih, cuman ini tadi kok muntahnya agak banyak juga. Dalam dirinya gitu ya? Yang sakit yang mana perutnya Eden? Tadi malam tuh, iya sedikit-sedikit bangun gitu ya. Sebentar-sebentar. Nggak bisa tidur malah kayaknya sepanjang malam. Tapi minta minum ya. Mungkin tenggorokannya juga sakit dok. Buka mulutnya, yang lebar. Buka maskernya dulu, bentar. Nah, keluarin lidahnya, melet. Kayak ngomong gitu. Sambil melet, sambil keluarin lidahnya. Oke, sip. Pinter, Nak. Pinter. Gimana, Sudah dok? dipasang lagi. Iya, perlu di nebul ini kalau di rumah punya nebul kan? Enggak sih. Nggak punya, ya. Eden mau dinabul teman-teman. Nabul itu apa Mami? Diuap. Diuap ya. Biar lendirnya hilang. Rasanya gimana ini? Makasih dokter. Kayak kereta ya. Keluar asapnya ya. Undeniable teman-teman. Kayaknya kita perlu beli deh nebul di rumah. Iya nanti beli ya. Buat di rumah ya. Lah nggak ada. Lagian tenggorokannya sakit, nggak boleh minum air dingin dulu. Kalau sakit minumnya yang Yang hangat biasa aja, jangan dingin. Oke? Nggak hangat sih biasa. Minimal normal ya.
Sepertinya udah selesai. Bilang apa Eden? Terima kasih dong. Sama-sama. Udah selesai periksanya, waktunya pulang teman-teman. Teman-teman, Eden udah selesai periksa ke dokternya. Semoga nanti setelah ini Eden cepat sembuh dan bisa main-main lagi ya. Kalian juga sehat-sehat ya teman-teman. Dadah.